Хаумағығыз, Башқұртстан юлдаш телевидениеһында юл патрулі тапшыруын қарайығыз. Біздің бүгінгі сығарылышта. Благовещен районында полицейскидар үлемеслі бәрілішті ғайыпленеділей. Башқұртстанда мәктәп автобусы юл сетіне түшіп кеткен. Үфі үргәһенә қар етусылар ейілді. Ошы һәм башқа яңылықтарды хәзір үк қарай алағыз. Благовещен районында полицейскидар үлемеслі бәрілішті ғайыпленеділей. Юл транспорт фажиғаһы Үфі Яңауыл автомобиль юлының 50 сақрымында 30 ғинуар күні кистіркәлі. Хөдімтәлі білдәһәд 100-55-60 яш тирәһе дауаханаға алып барған вақытта ян бирә. Дәүләт автоинспекция хезмәткәрләре әлеге вақытта бәрелештің сәбәпсеһе булган автомобильді асыклай. Ундайдар үсәү. Улар бер-бер артлы республиканың баш калаһына карай хәрәкәт иткән. Берәүһе юл ситенә төшеп киткән. Төгәл мәгълүматлар асыклана. 3 көндән һуң ошо урында тагы бер үлемесле авария була. Renault Logan автомобиле менән идара иткән 36 яшьлек водитель район үзәгендә яшәгән 32 яшьтәге кешене төкөй. Хөдемтәлә яулы фажига урында ук һәлак була. Водитель әйтүенсә, ир юл исендә яткан була. Әлеге вакытта осрактың сәбәпләре асыклана. 1 февральдә Учалы районында мәктәп автобусы юлдан ситкә сыгып уса. Республика дәүләт автоинспекциясе мәгълүматлары буенча, юл транспорт фажигаһы Учалы Ахун Карагай автомобиль юлының 16 километрында теркәлә. Алдан асыклануынса 65 яшьлек ир ПАЗ автобусы менән идара иткәндә юлдан ситкә төшә һәм әйләнә. Салонда 9 бала була. Авария һөдемтәһендә балаларды озатып йөрүче катын һәм бәлиғ булмаган 2-9 сыйныф укучысы медицина ярдәме һорап мөрәҗәгать итә. Водитель балаларды мәктәптән өйдәренә алып кайтып барган була. Укучыларның хәвефһезлек кайыштарын эләктергән булуы билдәле. 4 февраль иртәһендә Өфе районындагы юл транспорт фажигаһында 4 кешенең гомере өҙөлдө. Авария Хамар-Өфе Силәбе федераль трассаһының 1449 километрында теркәлде. Стоял здесь, подыхал, почувствовал удар, вышел, и машина подо мной легковая была. Потом пытались ребенка достать, не получилось, скорая приехала здесь, трое вытащили ребенка одного, скорая передали. Әлеге вакытта авария сәбәпләре асыклана. В настоящее время известно, что в результате дорожно-транспортного происшествия 4 человека, один из которых ребенок, погибли на месте происшествия. Один ребенок из салона автомобиля на автомобиле скорой помощи доставлен в больницу. В настоящее время на месте работают сотрудники полиции, выясняются обстоятельства произошедшего. Өфөлә дәүләт автоинспекцияһы Башкортстан Республикаһының суд приставтары һәм йөк контроле хезмәте менән берлектә бурысларда асыклау буенча рейд оештырды. Аэропорт һәм Шакша бистәһе ягыннан Өфөгә ингән урында тикшерүләр үтте. Еңел автомобильләрдән тыш йөк транспорты ла туктатылды. Бер үскә 6202 килограмм. Үтерерлек авырлык. Әмма шуны ла билдәләп үтәргә кирәк. Бөтә водительләр дә был мәсьәләгә җаваплы карамай. Шуға мисал, 2018 елда республика юлдарына килтерелгән зыянды каплау буенча кузгатылган 1000дән ашыу эш, 200 миллион сумдан ашыу акча килеп җитмәгән. Ягъни улар буенча әле карар әзерләнә. Шуға күрә йөк контроле хезмәткәрләре бурыслыларны эзләү менән мәшгуль. Ягъни асфальтты имергән, сафтан сыгарган һәм түләргә теләмәгән водительләрне. Яулар ел әйләнәһенә хәвеф астында кала. Әмма уларның хәвефһезлеге һәр вакыт водительләрдән генә тормай. Юлдагы кешеләр өчен айырылса куркыны саналган осрактарды бүген без тикшереп карайбыз. Пешеходов в городе. Кала шарттарында яулыгы азым һайын әллә күпме хәвеф янай. Шуларның һәр береһе үлем капканына тиң. Шундайларның иң яшь осраганы яулар өчен юл аша сыгу урынынан ярак түгел ердә машинаның тик торуы. Ошо машина артыннан йөгереп сыккан яулыгы юлда хәрәкәт итеп килүсе автомобиль бөтенләй көтелмәгән була. Юлда торган машинаны урап үткән водитель дә алдында капыл яулы килеп сыгыр дип уйламай. Хөдемтәлә фажигали хәлгә тару мөмкин. Может произойти непоправимое. Именно поэтому в правилах законодательно Тап ошо уңайдан юл хәрәкәте кагыйдәләрендә законлы рәвештә яулының юл аша сыгу урынына тиклем 5 метрга тиклем юлда автомобильләрнең торуы тыела. Ә бына унан һуң торырга була. Был осракта юл хәрәкәте кагыйдәләре бозылмай дип исәпләнә. Еще одна опасность – это когда пешеход выбегает из-за остановившегося. Тагыла бер хәвефле осрак. Махсус тукталыштарда торган автобус артыннан яулының юлга йөгереп сыгуы. Еш кына юлды тиешле урындар аша сыкмаенса яулар үзләре лә юл хәрәкәте кагыйдәләрен боза. Автобус артыннан капыл килеп сыккан кеше водительгә шунда ук күренмәй. Шулай ук үзе лә якынлашып килгән автомобильдә абайламай кала. Бындай осрактарда яулының машина астында торып калу, каты тән ярәхәтләр алу, хатта үлем тырнагына эләгү мөмкинчелеге мәртәбә арта.
Тукталыш урындарында торган транспорт артыннан килеп сыккан яулегә туранан-тура зур хәвеф янай. Чөнки үҙелә юлдан китеп барган водительдә бер-береһен күрмәй калалар. Вблизи переходов на скоростных трассах Зур тизлектәге трассаларның юл аша сыгу урындарында унан хәрәкәт итүчеләргә камасауламаган һәм аварияга сәбәпсе булмаган осракта гына яулене үткәрергә мөмкин. Чөнки юл бирер өчен капыл туктаганда, арттан килүче машина һеҙгә бәрелеп, шуның менән үҙегеҙҙе яуле өҫтөнә ташлай ала. Яки унан да ҡурҡыныс хәл булыуы бар. Арттан килгән машина һеҙҙе урап үтергә самалап, әле һеҙ юл биргән яулене тапарға мөмкин. Шуға күрә зур тизлектәге трассаларда яулегә юл бирер алдынан автомобиль хәрәкәтенең тизлеген кәметеү кәңәш ителә. Әгәр аварияға сәбәпсе хәл күҙалланмай икән, үткәреп ебәрергә була. Ә инде авария булырын алдан күрһәгеҙ, яулене үткәрмәйенсә уны урап үтеү хәйерлерәк буласаҡ. Тиҙҙән Рәсәйҙә ДТП Европротокол мобиль ҡушымтаһы эшләй башлай. Проектты әҙерләү менән Үҙәк банк ҡатнашлығында илдең автостраховкалаусылар берлеге шөғөлләнә. Күҙалланыуынса, уның ярҙамында аварияларҙы ОСАГО буйынса максималь түләү, йәғни 400 000 һумға тиклем рәсмиләштереп буласаҡ. Кеҫә телефонындағы ҡушымта автогражданлыҡ полисын ялғанлыҡҡа тикшерергә, транспорт сараһын һәм уның зыян күргән урындарын фотоға төшөрөргә һәм бар мәғлүмәтте автоматлаштырылған ОСАГО системаһына ебәрергә мөмкинлек бирә. Әммә әлеге ваҡытта күп кенә водителдәр Европротоколдың ҡағыҙ версияһы менән дә ҡуллана белмәй. Шуға ла ҡалайсылар көнөндә ҡала урамдарында күп сәғәтлек автомобилдәр тығыны барлыҡҡа килә. Как часто бывает, когда вы попали в ДТП, и ДТП несерьезное, что нужно делать? Юл транспорт фажиғаһына яки юлда башҡа берәй хәлгә тап булһағыҙ, тәү сиратта авариялы туҡталыу билдәһен ҡуйырға кәрәк. Ул ошондай рәүештә ҡуйыла. Унан һуң аварияла йәрәхәтләнеүселәрҙең юҡлығын ҡарау мотлаҡ. Һәм ошо осраҡта дөйөм зыян хаҡы 100 000-дән түбәнерәк булһа, уны үҙегеҙ Европротокол ярҙамында теркәй алаһығыҙ. Европротоколды нисек дөрөҫ тултырыу хаҡында беҙ бөгөн автоюристтан һорайыҡ. Европротокола. Как точно заполнять Европротокол, сегодня мы узнаем у нашего автоюриста. Европротокол составляется участником дорожно-транспортных происшествий при отсутствии. Әгәр юл транспорт ваҡиғаһында йәрәхәтләнеүселәр юҡ, унда ҡатнашыусылар араһында бер ниндәй аңлашылмаусанлыҡ тыумаған һәм уларҙа ОСАГО полисы бар икән, аварияны үҙ аллы теркәр өсөн Европротокол ҡулланалар. Европротокол киләһе тәртиптә төҙөлә. Юл транспорт ваҡиғаһының урыны, ҡатнашыусыларының мәғлүмәттәре теркәлә, аҙаҡ схема төшөрөлә һәм аңлатма тултырыла. Европротокол 2 өлөштән тора. Береһе зыян күреүселә ҡалһа, икенсеһе ғәйеплегә бирелә. Во время плохой погоды город... Насар һауа торышы ваҡытында автомобилдәр тығыны арҡаһында юлдан хәрәкәт итеү мөмкинселеге күпкә кәмей. Шул тығындарҙың төп сәбәбе юл транспорт фажиғаһына эләгеүселәрҙең дәүләт автоинспекция вәкилдәрен көтөп тороуында. Бындай осраҡта ваҡыт әрәм итмәйенсә Европротокол төҙөп, тиҙерәк өйгә ҡайтыуы уңайлыраҡ та, хәйерлерәк тә. Уҙған шәмбе Өфөлә ҡар итеүселәр исеме аҫтында үткән сара күп кенә автоһәүәҫкәрҙәрҙе бер майҙанға тупланы. Әлбиттә, ҡар сиҙәмен штурм менән алыу ҙа булды. Ситтән ҡарап торғандан һуң бындай тәртипте буласаҡ водителдәрҙән имтихан итеп ҡабул итергә кәрәктер тигән фекер тыуа. Князев ауылы эргәһендәге сараға 100-дән ашыу экипаж йыйылды. Внедорожниктар араһында ҡиммәтле Toyota һәм ошо ЛуАЗ кеүек иҫке генә хеҙмәтсән дә осраны. Ҙур булмаған машина был ярыштарҙа 3-нче классҡа эләккән дә инде. Второй класс – это стандартные машины, третий класс – это стандартные внедорожники 4х4, и четвертый класс – это подготовленные внедорожники. Кроме них будут снегоходы. АК внедорожнигы ла айырыуса иғтибар менән файҙаланды. Шулай ҙа ең күпе ВАЗа маркалы беҙҙең ил внедорожниктары булды. Тап Нива водителдәре төрлө ҡаршылыҡтарҙы үҙ эсенә алған трассаның бар ауырлыҡтарын үҙ иңдәрендә татыны. Был элементты барыһы ла үтәй алманы. Ярышта ҡатнашыусыларҙы дәртләндереү өсөн меңдәрсә кеше, күптәре балалары менән килгән. Мауыҡтырғыс бәйге ысын мәғәнәһендә ғаилә байрамына әүерелде. Уҙыштар араһында ҡунаҡтар яңы ғына бешкән былау һәм ялан кухняһы бутҡаһын тәмләп ҡарай алды. Һәм тағы ла старт, уҙыштар бер юлы 3 майҙанда дауам итте. Көн һайын юлдарҙа иғтибарҙы йәлеп итерлек бик күп ваҡиғалар була. Уларҙың күбеһе видеотеркәү объективына эләгә. Беҙҙең бер кадр менән тигән рубрикала һеҙҙең өсөн Башҡортостан биләмәһендә булған иң ҡыҙыҡлы осраҡтарҙы йыйҙыҡ. Әйтеүҙәренсә, бер тапҡыр күреүең яҡшы. Сатлама һыуыҡтар дауам итә. Был юл хәрәкәтендә лә үҙен һиҙҙерә. Башҡа иң беренсе килгәне ул соҡорҙар. Билдәле булыуынса, бындай урындарҙа яңылыш ҡына ситкә яһалған аҙым да фажиғәгә килтереүе ихтимал. Быны 14-нсе модель водителенә ҡарап та аңларға мөмкин. Баҡтиһәң, ошо осраҡта боролошто белдереп яндырылған ҡоролма ла нескә кәлиә балансын боҙорға һәләтле. Контролдән сыҡҡан автомобилде көрт янында туҡтатҡан һәм үтә теүәллек менән хәүефле соҡорға кире төшкән автоһәүәҫкәрҙең үҙен ҡулда тотоуын лайыҡлы баһалар кәрәк. Боҙлауыҡ юлдар барыһына ла, хатта хәрәкәттә ҡатнашыусы иң бәләкәйҙәр өсөн дә хәүефле. Әлбиттә, һүҙ 360 градусҡа боролоп ултыра яҙған ҡурҡыу белмәҫ АК тураһында.
Күрәһең машинаның компактлы булуы водительгә ярдәм иткән. Чөнки ул берни булмагандай элекке хәленә кире кайтып артабанғы юлын дәвам итә. Кышкы сатлама һавыктарда водительләр генә ада сикмәй, хатта техникала сафтан сыга. Светофорларда гына лайык. Чөнки ниндәй төс янып торуын аңлау бик кыенга төшә. Бындай шарттарда тимер атты парковкала калдырырга һәм уга яз көне генә кире әйләнеп кайту хәерле. Иң мөһиме көзгеләргә карауды истән сыгарырга ярамай. Әйткәндәй парковкалар турында. Урындарды һәркемгә аерым бүлү идеясына ничек карайсыз? Һәр урын уникаль табличка менән. Ә схема ябай. Кем карды иртәрәк тарата, шул урын вакытлы сауыныкы һаныла. Шулай да был урын барыбер дүйім кулланылышта калырга тиеш. Әлбиттә юридик яктан уйлап караганда. Граждандар башлангысының киләһе кимәле. Ул да булһа шәхси хаталар. Һәм традиция буенча пазиктар. Узган азнылаулар яуләр юлында батып ултырманы. Хатта трамвай булып та караманы. Барыһы тагылай дирәк. Благовар районында юл патруль хезмәте инспекторлары туктаткан мәктәп автобусы менән исерек водитель дара әйткән булган. Алкотестер уның канында 0,2 мг алкоголь булуын күрһәткән. Кемдер спирт микъдарының күләме әллә ни күп тә түгел дигән фикердәлер. Әмма автобус салонында 20 бала ултыруын исәпкә алганда уйланырга урын бар. Яуаплылык зур булырга тиеш. Өстәвенә караңгы вакыт һәм тайгак юл. Инспекторлар вакытында автобусты туктатмаһа, был сәфәрдең нисек тамамлануын күз алдына ла килтерүе кыен. Автошкола «Автокурс». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная, 2/2. Телефон 293 4606. У вас проблема, у нас решение. И за это решение вы не заплатите лишнего. Квалифицированный персонал, запчасти в наличии, приятные цены и персональный подход. Сервисный центр «Лето». Мы делаем то, что хорошо знаем. Үзегезнең видеоны безнең бәйләнеш тәсилләрендәге төркемгә һәм 8-927-35-06-394 номеры буенча WhatsApp-ка җибәрегез. Һез юл патруле Өфе тапшыруын караныгыз. Юлдарда уңышлар.